Acara ini dipersembahkan oleh Apo bener ini kos-kosan ye? Apo cak dak katek uwong? Alangke sepinyo. Hai. Apo lantak corona ini? Jadi sepi galo. Pasti lokak. Eh, hai. Hai. Nak apo, Cek? Nak nyari kosan, Kak. Kak siapo, Kak? Hah? Kak siapo? Kito ini Pak RT sini. Oh. Ah, woi, duduk, duduk, Cek. Duduk, duduk. Makasih, Kak, eh. Ah, iya, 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 iya. Aduh, ya Allah. Ah, pucuk dicinta orang tibo. Pak RT ni ya? Hah? Pak RT ni ya? Oh, iyo, Pak RT ni. Kalau Pak RT nian itu namonyo pucuk dicinta ulam pencampak. Hah? Apo itu? Pak RT. Ah. Boleh nanyo dak? Ah, iya, iya, iya. Boleh nanyo dak? Oh, boleh, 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 boleh. Nah. Apo bener ado yang milih Pak RT jadi ketua RT? Oh, iyo. Amun dari nyingok-nyingok ni. Kurang pulo aku mano? Kurang olahraga Pak RT ni caknyo. Ah. Ini olahraga terus. Iya. Justru Pak RT olahraga jadi cak ini. Cakep ya. Kurang mundur dikit, Pak RT. Kurang mundur. Mundur, Pak, ya, mundur. Bukan duduknyo. Bukan duduknyo. Iya, iya, iya. Ya, Pak RT. Bukan, Cek tu ini, nak ke mano sebenarnyo? Dak, aku tu yakin, dak yakin bae kalau ini RT. Apo ado nian yang milihnyo? Apo kasian bae mako milih. 20 tahun jadi Pak RT aku ni lah. 20 tahun aku jadi Pak RT. Aman tentrem. Iyo nian, Pak. Banyak yang stres tapi. Iyo. Itulah makonyo aku tu bingung. Hah? Aku bingung. Ado nian. Apo bingung-bingung, Cek? Aku jingok. Dari caro ngomongnyo di wong Palembang itu. Pak RT, Cek tu jangan salah. Eh? Dengan Pak RT ni dak katek yang dak kenal. Cuma aku katek rambut di sini. Kenal dengan kekurangannyo. Oh, bukan kurang. Ah. Lebih, kelebihan igo. Kelebihan. Oh, iya. Kotak bukan sembarang kotak. Minum kopi samo gulo. Ah. Biar kepala botak, banyak gadis tegilo-gilo. Ah, itu Pak RT. Ya sudahlah kalau mau. Jadi nak ngekos? Iya. Pokoknyo cak ini, Cek. Kalau nak ngekos, nah, itu urusan Pak RT. Kagek ado diskonnyo untuk Cek yang cantik. Ah. Ai, dah. Kipas anginnyo limo ikok ku pasang lagi. Ah. AC, AC? Hah? AC jugo. Oh. Jadi beku. Ado AC, ado kipas angin. Hah? Ado kalu. Tapi dah, Pak RT, aku tu nak ketemu dengan Mang Cik tu nian. Uji kabar, Mang Cik tu wong belagak se-Palembang anget. Mang Cik? Iyo, yang punyo kosan ini kan? Iyo. Yang punyo kosan ini? Iyo, iyo. Nah, itulah aku nak ketemu dio bae langsung. Mako aku kayak diskonnyo. Bukan, yang ngomong Mang Cik belagak siapo? Oh, denger-denger di ceritonyo wong-wong tu nah. Oh. Mako aku penasaran. Dak do aku nak dengan RT, aku nak ketemu nian dengan Mang Cik tu nian. Iyo. Yang mano nian wongnyo tu? Iyo, Mang Cik. Oh, cakep Mang Cik tu. Iyo, ya. Iyo. Oh, iyo. Makonyo, Hah? Boleh dak kalau aku ketemu dio bae langsung? Oh, boleh. Boleh, tapi melalui Pak RT dulu. Ah, oh ya sudah. Sudah, Pak RT, aku nak nemui Mang Cik tu bae deh. Nak begancang? Ah, aku nak belakang dulu, eh. Ya, belakang dulu aku. Belakang? Ya. Nah, belum selesai ngomong aku. Duh, dah. Ah, yang itu, ah. Sejak ado drum banyu di depan kosan kito ni, banyak nian budak nak nyuci tangan. Ya baguslah namonyo budak tu tau jago kebersihan. Makonyo kito ajarke mereka untuk membersih tangannyo dengan sabun, dengan banyu, air mengalir. Iyo, aku tu idak masalah, dak apo-apo dio nak nyuci tangan ini sejam sekali. Loh? Sejam sekali. Iyo, nak 10 menit, nak setengah jam sekali jugo dak apo-apo. Yo, habislah, jerih pulo aku ni ngambek banyu terus. Oke, kaki sini dulu. Mang dia ngambek banyu. Iyo. Aku nyuruh Sueb samo Hambali. Iyo, dio nyuruh, cuma batas pagar bae. Pas ke dalamnyo aku. Katik anakku nyingok dia ngumbali banyu. Mang dia malah. Eh, siap, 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 siap. Hambali, hambali sana. Eh, katik-katik. Kalu mimpian kamu tu. Mak ini ya, kalu banyu habis, tenang bae, kito isi, kito panggil ke yang punyo mobil tangki. Oh iyo, ngapo aku dak tepikir? Isi tu, ai. Iyo, aku pacak narik selangnyo, eh. Nah, kau tu memang nian ya, disuruh tugas ngawasi bae, kau cak berotokan. Bukan masalah berotokan itu, Tuan. Aku dak tahan tu. Lah kebanyakan igo, budak-budak kecil main depan, ku aju becek kalu depan. Dak apo-apo, namonyo kito sudah, apo, mengajari budak-budak tu mengerti caro bebersih, bersih tangan, bersih lingkungan. Iyo, men tangannyo bersih, aku dak masalah. Jangan pulo dio memandi depan itu, di rumahnyo mandi. Iyo, aku dak masalah mandi bersih gini. Ini kapan ni nyak becek galo, sepatunyo kotor galo. Ayo, Dam. Tapi lah sudah kau pasang kan itu? Sudah. Sudah? Sudah. Ketemu sama budak yang masang kemarin? Ketemu. Nah, sudah, bagus. Iyo. Lah namanya. Tapi dio kemarin minta duit sama aku. Hah? Ya, aku lah suruh. Masa nggak minta duit dengan aku? Iyo apo? Iyo. Nah. Pemasang nggak bisa minta duit. Jangan-jangan kau yang ngoloknyo. Ah, tidak ada. Iyo. Ngoloknyo emang dia ni. Tidak. Iyo, serius aku. Serius. Katonyo minta dio rokok, aku tidak merokok ya aku. Dio minta sama siapa tu, wah? Iyo, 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 iyo. Ya sudahlah kalau itu, kalau itu. Budak. Ni, dak tahu aku nyengok budak ikut tu. Ngapo? Caknyo sorong-sorong kiri, sorong kanan, ngapo ya? Dorong-dorongan. Iyo. Samo-samo item pulo baju. Oh, iyo, iyo. Seragam deh. Ya, kito pado item. Aku jugo item. Berjanjian. Makonyo, kalu naik sepeda tu hati-hati. Mano pulo? Ayu baru tahu inilah, Mang Cik, men menara ini lah sebesak ini dak pacak naik sepeda. Hah? Madakin. Daki, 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 daki. Aduh, bukannya dak pacak main sepeda. Iya, iya, iya. Bukannya aku dak pacak main sepeda, cuman ya masih tegang dan kaku aja lah, Mang Cik, nak main sepeda. Oi, katik, ah, masa berulang-ulang kali dicubo nyampak terus. Coba kalau misalnya pacak sepeda nian, aku tanya. Sepeda tu yang utamonyo apo? Pedalnyo. Kau? Hah? Sepeda itu utamonyo apo? Sepeda yang utama? Roda lah. Salah kau. Rantai. Eh, salah. Sepeda itu yang utamonyo. Dinaiki baru digenjot. Benar. Nah, anu je tuan. Kalau dio, kalau dari Hei, Mang Cik. Ini aku galak nak marah tuh. Sepeda yang utama itu kalau ada sepedanya baru pacak dinaiki. Nah. Ya, kalau misal kau punyo apa tadi, apa? Apa? Apa tadi kita ngomong? Ngomong tadi apa ni? Kalau ada sepeda. Ya, tadi apa tadi ngomong? Roda, roda, roda. Roda. Megang rodanya bae, main rodanya bae kau kan? Iya, yang kita kecil dulu. Tidak rantai. Iya. Kau main-main ni bae rantai. Bukan sepeda. Pedal. Nah, pedal apa lagi dimain-main ke bae? Nah, terus? Kalau sepeda itu satu keutuhan. Jadi kalau dimainke, digenjot, nah baru sepeda. Oh, cak itu. Iya, ini logika, belajar logika. Logika. Iya. Logika ni ada? Mahal ilmu logika ni. Oh. Tak mainin aku kita logika. Sekarang, hewan apa yang disukai? Hewan. Iya. Hewan. Iya. Hewan. Iya. Hewannya nih, iya, yang disukai. Ya. Kucing. Iya. Nah, pasti sayang sama kucing, logikanya. Iya. Iya, nah, sudah. Itu bae. Ya kan, suka kucing kan, pasti sayang sama kucing, udah. Tapi aku mungkin kemarin tu nyingok dio ni kan, beli sepeda bagus, mahal, keren. Eh, payah nian, Tuan. Apo dio? Sepeda ni bukan dinaik. Terus? Tutut itu. No. Ya, namanya dak pacak, dak pacak bersepeda. Bukan dak pacak bersepeda, Mang Cik. Aku ni sayang, belinya kan mahal aku beli ni kan. Iya, beli ngomong pun. Beli ngomong. Bukan beli di Peti. Second ngomong. Yo, barang ini second nomor satu dio tu. Iya, iya. Lanjut. Jadi aku tu sayang nak makeknyo, takut kotor. Aku tonton lah. Jadi tonton yang. Tontonnyo. Mana aku dah, mak gantung ke bae di pucuk. Jadi aku baru tahu juga ponakan aku sikok ini dak pacak sepeda. Jangan-jangan Ayu dak pacak sepeda juga. Eh, Mang Cik, pacak ngomongi wong dak pacak, awak Mang Cik kemana kena nyampak di got. Otang Ayu nolongi, sebangsa bukan Ayu yang nolongi, cak mano coba lah tejongket di dalam got itu. Aku tu bukan apo. Sepeda tu katek rem. Wajar bae masuk got. Pulo sepeda katek rem. Iya, aku beli sama omok tadi. Beli sepedanya beda sama remnyo. Oh, sudah. Make rem kaki, eh? Iyo, kato wak nak milih itu ado duo paket, Wak. Oh. Yang selamat apo tidak selamat? Yang murah tidak selamatnyo. Tidak katek rem. Jadi, Mang Cik beli yang? Yang tidak selamat tadi. Lah, ngapa lah tahu tidak selamat masih nak dibeli? Hah? Pas ado duitnyo lagi tu, ya. Nah, itulah, dak murah tapi dak selamat. Nah, yang cak-cak itu. Salah, Tuan. Minjam samo ponakan tu no duit. Banyak dio duit. Iyo. Kalau jadi sekretaris. Yo. Iyolah, eh. Jadi, kau belajar sepeda boleh. Kau jugo ngiring dio belajar sepeda boleh. Iyo. Nah. Tapi hati-hati, jago kesehatan. Tidak, jangan bejemur. Kagek gosong. Tidak apa-apa, baik untuk kesehatan. Kita itu harus Nah, baru berapa jam kau ngajar dia sepeda? Hah? Berapa jam? 2 jam lah. Hah? 2 jam. 2 jam lah hitam. Memang hitam aku. Oh, memang hitam. Sorry. Hitam manis. Kau berapa jam? Diajar Mang dia? Belajar. Nah, dari tadi siang. Dari siang? Nah, kejingokan kan putih. Anu. Ya, itu secara logika lah, gitu. Dak katek logikanya itu tuh gilo. Anu pulo dari siang putih. Itulah galak. Sinar matahari itu dari siang sampai ke sore, nah itu baru ngitamke. Men pagi dak hitam. Iya, tapi rambut kau tegak tu ngapa kena ya? Mana ini? Kena panas. Sadar dia tadi tu lah, jadi rambut ayu tu lepek. Aku pikir ya rodanya manting ke situ belakang. Tidak. Ngapa kok disorot dia ayu terus? Tidak tahu, ngapa hobinya sorot ayu. Iya, sama. Kaget. Itu besar main. Kaget. Ya sudah, nah ini betul. Lagi. Aku nak ngajak Munaro ngajar main sepeda ya. Alah, lupa cek nian. Menang banyak kau. Tidak apa-apa. Oh, dia lagi. Sudah, sudah, sudah. Ah, kita baca belum. Aku suruh ngomong lagi. Ah, biar aku bae. Mumpung jago aku lagi sepi ni. Ya, biarlah dengan omok be. Omok dijingoknyo, dipeganginyo. Kalau kau melok naik, kagek. Ah, menang banyak kau. Dak setuju aku, galak kau. Dah, apa? Kau kemarin ngomong galak. Kau di depan main ni, dia di belakang. Nah, menang banyak dia, sudah masuk itu. Oh. Kalau omok idak, kau jalan, iringnyo. Naik, kempes ban tu. Iya. Wah, Mang Cik, gitu terus.